Engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi tae makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe apa bahaya. Sesa, deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaitta, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau tau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaitta, hais. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela moko anak dara, nasaba magai maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasangi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaiyangnga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lai? Mati ri babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalami ero to? Pasang de tapalai mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah," iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacidi-cidi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Sappa. Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengi takiringang Nabitta. Nappa malaikae juga 10. Aganna ero malaikae, paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tasussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaikae langsung millau addampengengi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaikae langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta? Iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirenga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba, rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirenga, pagennakenga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasugiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nallupai. Tapi de to ga ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange ya makko. Itu. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadakkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Iya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara purumi siba handu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama, dega wedding aku tenang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya aku tenang maneng. Tapi namutus tas metta tu itanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, Idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte, na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi Puang wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engkana tu pakkolingi makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah mi, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalani? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assurasisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka ega tu balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pake maggere. Pake maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Ah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigariggi isinna demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imam melli, manrasa kasi ko Pu Imam melli. Pa masoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe si Idul Kurban, menrenre si ellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imam melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liangang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imam, aja taganggui. Pa manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe koe barisi yolo, maka rajingi runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de suro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang appalang sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya, ko tamaki, Pak, masigi, na lo bangun ko kanang, ya, terruki lo kanang. Kalau mengajar pahala. Sebab dia cau tanre. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko, lo bakka masih sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapoda kada lo ko kurusinna iko Pu Imangnge. Nah, ya, na to monri kanang maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, iyanatu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, katotu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya de na khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kaga dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Makai gangka maneng dosa tau kalasing, kemana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicata. Mappamula esso Jumat, de dicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillodo. Apa mesa kawin na depa dilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoang. Apa eko paddoang melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih paji ulaporo ina berubah si. Rehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliang sepeda. Kongka mau dita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko soha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Ka massempajang Nabi ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitul Lahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gere talipongi gubernur e tanna langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki mallakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istihara, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala milo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mamakko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangka natu api malluo-luo e. Naiya mi pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mi tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de mu maseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacoco ubantuko ko demi lau." Malaika he. De nacoco ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iya ngingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cakkeko. Wasalaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wasalaman." Iya nacappa'na wasalaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna ilutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluo mua apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka panaruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkammui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya tomatoatta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pa makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko atau penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi itu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Mannoko ni anana naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serri mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jadi, makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddenni robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, katu, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanangi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nallupai. Nallupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta onna makkedaka, makkumani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawana tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iyaro salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya ki to, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tamasem-masemmeng iya ti bacang. Ke 19. Ko engka tau suroki do'doangi wae, makkeda tau do'doangi cedde wae masem-masemmengi, iyatu ti bacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tannia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapalamo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapalamo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasiasi na mate. Itu barakka'na itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahalazim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko ka 100, ale maponcoe. Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu katellu, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo limae menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita Tabe. Macca to batterai, nisseng kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masela bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko tuli masussa sumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tamo ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikatnya. Ipatamo ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakahnya. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkada akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.